Seo bhur gcéad fáilte isteach cois Laoi go dtí Supervalu Páirc Uí Chaoimh tráthnóna an tarna bhabhta den iománaíocht fé 20 anseo i gCúige Mumhan. An fhoireann áitiúil, Corcaigh, ag tabhairt aghaidh ar na cuairteoirí, an Clár. Agus tráthnóna mí-ádhmhar go maith i ndáiríre ins an Aibreán, fuar go maith, séideán gaoithe isteach go dtí taobh na Carraige Duí agus spéir glas liath os ár gcionn. Ach é sin ráite, dromchla na páirce go maith agus sinn ag súil le hana-choimhlint ar fad. Bua ag an dá thaobh sa chéad bhabhta an tseachtain seo caite. Ba cheart go mbeadh ard-choimhlint eatarthu anso tráthnóna. Caitheamh na pingine ar siúl fé láthair thíos ar an bpáirc agus tugann sé deis dúinne súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce anso tráthnóna. Agus tosnóimid leis an bhfoireann áitiúil, Corcaigh. Sé Páidí O'Sullivan ó Chumann an Athar Uí Néill a thosnóidh sa chúl dóibh agus líne lán cúl láidir os a chomhair amach le Denis Cashman, Kevin Lyons agus an captaen Darragh O'Sullivan. Odhrán Regan éifeachtach ag uimhir 6 agus beirt cumasach i lár páirce ag Corcaigh, Mikey Finn ó Mhainistir na Corann agus Ben Walsh ó Chill Ia. Tosaithe den chéad scoth atá ag Corcaigh. Go breá inniúil ar scóranna a dh'aimsiú gach duine acu. Coimeád súil tráthnóna ar Tadhg O'Connell, William Buckley a dh'aimsigh 3 chúilín an tseachtain seo caite agus príomh-naoscaire na foirne, Jack Leahy, fuair sé 10 gcúilín an tseachtain seo caite, ard-imreoir is ea é. Bhuel, tá an fhoireann chéanna geall leis, seachas aon athrú amháin, ag dul chun páirce ag an gClár is a bhí ag dul chun páirce an tseachtain seo caite i gcoinne Luimnigh. Seachtar go deimhin a bhuaigh craobh mionúir na hÉireann ag tosnú san áireamh, duine acu, Mark Sheedy, cúl báire na foirne. John Cahill, Tony Leyden agus Ronan Keane a thosnóidh sa líne lánchúil agus an t-aon athrú amháin sin i measc an líne leathchúil, níl Shane Woods ar fáil tráthnóna, tosnóidh uimhir 17 Evan Maxted ina áit siúd. Beirt eile a bhuaigh Craobh Mionúir na hÉireann anuraidh, James Hegarty agus Jamie Mylan, ins an líne leathchúil taobh leis, agus cumasach atá na himreoirí lár páirce gan aon cheist. Captaen na bliana seo, sin é Ronan O'Connor ón bhFiachail, agus captaen mionúir na bliana seo caite taobh leis, Eoin Gunning ó Áth Leacain. Scórálaithe maith acu, Ronan Kilroy, Jack O'Neill agus an fear a fuair dhá chúl agus cúilín an tseachtain seo caite i gcoinne Luimnigh, an fear istigh sa chúinne ó Chluain Lárach, Michael Collins. Sea, gach rud beagnach ullamh anseo. Mar a bhí mé á rá, bhí bua maith ag an dá fhoireann seo an tseachtain seo caite. Corcaigh, thaistilíodar dtí Páirc Fhearchair i nDún Garbhán agus bhí bua an-éasca, bhíodar ar a gcompord i ndáiríre i gcoinne Phort Láirge agus bhíodar 0-14 i gcoinne 0-5 chun tosaigh ag an mbriseadh as radharc. Ag an deireadh, thugadar an lá leo, 0-21 i gcoinne 1-10. Ar thráthnóna a bhí mí-ádhmhar go maith i ndáiríre ó thaobh chúrsaí iománaíochta agus aimsire dhe ach Corcaigh i bhfad rómhaith sa chéad bhabhta agus ansan ar an taobh eile, bhuel, bhí an Clár sa mbaile, bhí mé thuas i nDroichead Abhann Ó gCearna agus bhí dianchoimhlint le Luimneach ach ag an deireadh tháinig an Clár láidir isteach san imirt, cúpla cúilín déanach, bhí an cuma ar an scéal go mbeadh comhscór againn ach ag an deireadh an Clár ag críochnú níos láidre. Fuaireadar an 3 scór deireanach, Seán Rynne agus Conor Whelan le dhá cheann den chéad scoth in am cúitimh gortaithe a thug bua de dhá chúilín dóibh, 2-17 i gcoinne 2-15. Más ea bua tráthnóna, thabharfadh sé seans maith don foireann a bhuafadh, b'fhéidir leathchos a bheith ins an cluiche ceannais i gceann cúpla seachtain. Agus dar ndóigh cluichí eile, dhá cheann an taobh fós le teacht sna seachtainí beaga atá romhainn amach ach gach rud dírithe ar an gceann seo anso tráthnóna. Go deimhin nuair a chas na foirne seo i gcoinnibh a chéile sa ghrád mionúir dhá bhliain ó shin, bhuel bhí daoine agus alltacht bainte astu nuair a chonaiceamar an scór. Bua ollmhór, 40 cúilín ag Corcaigh ar an gClár, 6-28 i gcoinne 0-6. Fuair Jack Leahy 3 in aghaidh an tráthnóna áirithe san ach ní dóigh liom go mbeidh an bhearna sin eatarthu tráthnóna agus an Clár ag teacht anso agus fonn díoltais ar roinnt de na himreoirí a bhí ar an bpáirc an tráthnóna áirithe sin. Sinn beagnach ullamh agus an prapáil agus ullmhúchán agus taobhú go léir déanta ages na foirne anso i bPáirc Uí Chaoimh agus an réiteoir geall le bheith réidh tar éis amhrán na bhFiann le sliotar a chaitheamh isteach anso tráthnóna. É breab na súl, na soilse lasta agus solas againn anso i bPáirc Uí Chaoimh agus ag teastáil mar a deirimse solas nó spéir atá glas liath go maith os ár gcionn anso tráthnóna agus gileacht leis na soilse díreach lasta anso i bPáirc Uí Chaoimh. Sea, an réiteoir fear Phort Láirge ó Naomh Pól, sin é Nicky O'Toole, agus sinn ullamh anois don amhrán náisiúnta i bPáirc Uí Chaoimh. Sea, leagan Sheáin Uí Shé den amhrán náisiúnta anseo i bPáirc Uí Chaoimh tráthnóna. Gach rud ullamh, Corcaigh i gcoinne an Chláir sa tarna bhabhta d'iomáint fé 20 agus séideán beag gaoithe ag dul isteach go dtí taobh na Carraige Duí ach ní mór an méid é i ndáiríre. Táimidne in airde anseo in leibhéal 3 agus ní aireofá leoithne i ndáiríre tráthnóna deas ó thaobh sin de. Coinníollacha foirfe, an sliotar caite isteach, céad seilbh ansan ag an gClár, iad ag imirt isteach go dtí taobh na Carraige Duí anseo i bPáirc Uí Chaoimh agus an ceann seo bogtha isteach, tá tosaithe bríomhara acu, níl aon cheist. Deis tar éis cúpla soicind ag an gClár, an ceann san ag Conor Whelan agus ath-iarracht thar an trasnán, 15 soicind, an Clár ar chlár na scór. Ana-iarracht ansan ag Conor Whelan, fuair sé cúilíní maithe an tseachtain seo caite, eisean a bhuaigh an cluiche dóibh. Agus an chéad scór ag an gClár anseo, an ceann seo preabtha síos ansan ag iarraidh é a chur isteach dtí Ronan Kilroy, an Briotach, agus cliopar d'imreoirí ansan ag iarraidh seilbh a dh'fháil. Tá sé Corcaigh ag an deireadh ag iarraidh é a dh'ardú ansan. Tá Cillian Tobin fé bhrú. Pas gairid ansan isteach dtí an fear lár páirce. Sin é Ben Walsh. Mar atá Corcaigh ag dul leis an imirt an ceann san oibrithe isteach ag iarraidh é a chur dtí William Buckley ó Chumann Barra Naofa. Ní éiríonn leo an lámh in airde ag an réiteoir agus calaois ansan ar John Cahill. Buille saor ag an gClár agus ag dul siar chun é a thógaint, Conor Whelan ón Gheata Bán, mar a deirimse, fuair sé scóráil maith an tseachtain seo caite, 7 gcúilín, 6 cheann ó bhuillí saora agus fear atá cruinn go maith i ndáiríre formhór den am ach tástáil ar a chuid cumais leis an gcéad cheann áirithe seo tráthnóna siar ina leath féin den pháirc. Tá sé dul siar cúpla céim eile de réir an mhaoir. Agus mar a deirimse, leoithne beag gaoithe ag cuidiú leis ins an chéad leath anseo ach ní mórán é i ndáiríre. Tráthnóna deas, chím an bainisteoir thíos fúm anseo, fear an Chláir, sin é Terence Fahy agus Ben O'Connor do Chorcaigh. An ceann seo ardaithe go maith agus seolta isteach thar an trasnán ag Conor Whelan, 2 chúilín ag fear an Gheata Báin agus tús maith ag na cuairteoirí. 2 chúilín laistigh de 90 soicind an ceann san imithe amach thar an líne ach de lámh Jamie Mylan an ceann san agus beidh an poc sleasa ag Corcaigh agus ag an deireadh san go bhfágfaidh siad fé Mikey Finn é, fear Mhainistir na Corann. Is go gcuir sé ceann fada isteach go dtí imeall na cearnóige. Ceann íseal ag dul i dtreo an réiteora ag an deireadh tagann fear an Chláir amach agus bailithe go snasta aige siúd. Ach dtí an cliathán anso an Clár tosnaithe níos fearr an pas sin ó iomarca ní raibh ag an deireadh. Smachtaithe go hálainn ansan ag an lántosaí Jack O'Neill. Scaoileann sé fé cheann an ceann san imithe isteach. Ó ag an deireadh díreach ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil ach gabháil den chéad scór é sin. Ach díreach ar fóraoil agus níl aon cheist Paudie O'Sullivan Gleithireánach amach sa chúl do Chorcaigh. Seo chugainn amach Odhrán O'Regan. Deacrachtaí an pas a thabhairt ag an deireadh. Éiríonn leis go dtí Cillian Tobin agus réiteoir á rá go raibh brú ansan agus beidh an buille saor sin ag Corcaigh. Is léir go bhfuil Corcaigh agus an Clár ag iarraidh an ceann seo a bhuachaint agus b'fhéidir áit nó leath-áit a chinntiú ins an cluiche ceannais. Corcaigh ansan tré Diarmuid Healy. Fear an Chláir sínte ansan sin é Eoin Gunning. Ag an deireadh tá deis ag Corcaigh an ceann san ag teacht isteach ó William Buckley ó Chumann Barra Naofa. Ceann contúirteach istigh ann. Caithfidh an cúl báire teacht amach. Mark Sheedy. Fear Dhroichead Abhann ó gCearna. Glanta ag an deireadh. Bhí sé fé bhrú ag iarraidh é a chur amach dtí Ronan Keane. Keane agus an ceann sa smachtaithe díreach coimeádtha laistigh ag dul ar ruathar. Cabhair ag teastáil isteach sa lár ansan. Áit atá James Hegarty ó Eidhneach Cill na Móna. Tabharfaidh sé fé cúilín é fhéin. Ceann maith ag teacht isteach ón líne 5 mhéadar agus 60 agus é sin cláraithe ag James Hegarty. Ana-chúilín ag an leathchúlaí láir. Tús iontach ansan ag an gClár. James Hegarty an t-am seo. Agus arís bhí sé ar fhoireann buacach mionúir na hÉireann anuraidh. Suimiúil i mbliana san cluiche áirithe seo saghas taithí ag Corcaigh sa mhéid is go bhfuil deichniúr ann a bhuaigh craobh na bliana seo caite agus ó thaobh an Chláir de gan ach beirt a bhí ar an bhfoireann anuraidh ach ansan na mionúirí teacht chun tosaigh go tréan agus go maith dóibh anso. Corcaigh ag lorg an chéad chúilín ansan. Oibrithe isteach ansan, cosantóirí an Chláir in uachtar go dtí seo, ag iarraidh é a dh'fháilt ansan tá Jack Leahy ó Dhún Gúirne ag an deireadh, William Buckley, bhí leathsheans ó chianaibh, an ceann seo tomhaiste go maith thar an spota dearg ansan ag Buckley. Corcaigh ar chlár na scór. Leis an buille amach le teacht ó Mark Sheedy. Fada go leor leis an gceann san agus ba cheart go n-oibreodh sé amach. Ó, tá Calaois ansan agus tá Ronan Kilroy sínte. An réiteoir ag dul thar n-ais chun labhairt le duine éigin chomh maith agus a rá le fear Chorcaí gan a bheith ag cur isteach air. Tá an cinneadh déanta agus ní athraíonn réiteoir cinneadh riamh. Má sea, beidh deis ag Conor Whelan. 2 chúilín ag an bhfear chéanna anso tráthnóna, ceann ón imirt, ceann ó bhuille saor. Ceann so díreach laistigh den líne chúig mhéadar agus 60 agus laistigh den radar aige gan aon cheist. Pé leoithne na gaoithe atá anso ag cuidiú leis sa chéad leath. Anois seo chugainn Conor Whelan. Ceann san ag dul agus díreach laistigh den cuaille, an tríú cúilín ag fear an Chláir. Bhearna sínte amach go dtí 3 chúilín arís. Anois Corcaigh tré Odhrán O'Regan. Teacht amach pas maith cliste isteach dtí David Cremin. Ag an deireadh an Clár ag gadaíocht ansan agus é sin thar n-ais acu. Go leor geansaithe dearg istigh ansan. Anois beirt rás chun seilbhe. Fear an Chláir chun tosaigh, sin é Michael Collins. 2 chúl iontach an tseachtain seo caite. Fear láidir téagartha is ea é á bhrú ansan go mídhleathach mise. Níl, a deir an réiteoir. Scaoileann an réiteoir leis an imirt. Conor Whelan. Amach atá an Clár ag teacht. Imirt cliste. Jack O'Neill anois ag dul isteach. Tá ceathrar, cúigear mórthimpeall. Deis ag Jack O'Neill. Á, sárchúilín ag O'Neill! Obair iontach déanta ansan. Agus shleamhnaigh sé isteach is isteach, sleaschéim ar dheis, sleaschéim ar clé agus arís is arís thar an trasnán ag O'Neill. Scór den chéad scoth. Anois Corcaigh ag teacht gan bheith b'fhéidir ag luas an chluiche go dtí seo tráthnóna. Clipart ansan agus réiteoir ag scaoileadh leis an imirt teacht amach. Níl aon phluid ná é mar a bheadh in go leor páirceacha agus dóthain draenála déanta anso i bPáirc Uí Chaoimh. An pháirc go maith tar éis na fearthainne ar fad le 9 mí anuas. Seilbh thar n-ais ag Corcaigh. Cóngarach don líne, ag iarraidh é a choimeád laistigh ansan tá Diarmuid Healy. Ag an deireadh, an réiteoir á rá gur phioc sé den talamh agus beidh an buille saor sin i bhfabhar an Chláir. Gach rud ag dul do mhuintir Dhál gCais ag tús na himeartha agus buille saor ag teacht anois acu. Anois an ceann san, tá siad ag iarraidh é a chur isteach do Seán Rynne. Ach, bhuel, déanta go maith ag Rynne ansan, bhí beirt in aice leis, más féidir an pas a chur isteach anso dtí Michael Collins. Seans aige ar chúilín eile, á, comhimirt den chéad scoth anso ag an gClár. Gach rud ag dul dóibh ag tús na himeartha. Rynne isteach dtí Collins agus fear Chluain Lárach anois ar chlár na scór, 6 in aghaidh 1. Anois Páidí O'Sullivan ó Chumann an Athar Uí Néill an-chluiche agus istigh sa chúl do Chorcaigh. Poc amach ceann istigh a chéile aige agus gan ach 8 nóiméad geall le bheith caite. Arís an ceann san, bhuel, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach do Chorcaigh. Cillian Tobin, Fhánaithe na Bríde, deacrachtaí ansan é a ghairdeach. An Clár ag troid do gach aon seilbh thíos ansan. Ag an deireadh, Tobin ar an tarna iarracht. Caithfidh siad a bheith aireach ansan, brú ag teacht ón gClár. Darragh O'Sullivan, an captaen, an pas amach ansan. Ní scaoilfidh an Clár amach iad áfach. Ag an deireadh, trasna an chúil, ceann contúirteach ansan. Deis anois ag an gClár na pas. Ó, calaois ar Gunning, gan aon cheist, na cosa bainte ansan. Díreach os comhair an réiteora agus arís pas bocht ansan ag Corcaigh, deacrachtaí é a ghlanadh agus tabharfaidh sé seans éasca go deimhin an ceann is fusa ag Conor Whelan. Seans ar an gceathrú cúilín ag fear ón nGeata Bán. Whelan anois ag tógaint a chuid ama. Ceann seo go hard agus an sprioc aimsithe aige don ceathrú babhta anseo tráthnóna. Scóráil den scoth ag an gClár. Sé chúilín eatarthu. Seo chugainn an Clár. Chomh tapaidh is atá an liathróid buailte amach ag fear an chúil báire Chorcaí, tá siad ag teacht díreach síos isteach chuige arís. Deacrachtaí ansan é a dh'ardach ag Whelan. Dul thar an líne agus faoiseamh éigin, beidh poc sleasa ag Corcaigh. Cuimhnigh go raibh Corcaigh geall le bheith as radharc ag an staid seo an tseachtain seo caite i gcoinne Phort Láirge, ach tráthnóna tá siad ag fáil dianchoimhlint agus diantástáil i gcoinne foireann láidir an Chláir agus arís an ceann san imithe ag Darragh O'Sullivan, an captaen. Níl sé sin istigh leis féin ná foireann Chorcaí tré chéile go dtí seo tráthnóna agus cím an bainisteoir thíos fúm, Ben O'Connor, ag faire. Fear Bhaile Nua Seandroma ag féachaint céard is féidir a dhéanamh chun an taoide a chasadh mar tá gach rud go dtí seo ag dul i bhfabhar an Chláir. Anois Conor Whelan. Fé bhrú ansan atá Jack O'Neill agus tá sé imithe thar an líne. Gurbh é sin an cinneadh ba chiallmhaire b'fhéidir é a chur thar n-ais chuige. Mikey Finn anois is dócha chun an poc sleasa a thógaint do Chorcaigh. Gan ach ionsaí amháin acu agus scór ag William Buckley. Ach i ndáiríre an imirt ar fad sa taobh seo den pháirc ag an gClár. Arís an ceann san tarraingthe aníos ag James Hegarty. Teacht tríd ansan cóngarach don líne. Bainisteoir an Chláir Terence Fahy ag faire go géar gach aon rud ansan ag an deireadh. Sleamhnaíonn an sliotar amach dtí Diarmuid Healy ag dul ar ruathar anois. Beirt, triúr ón gClár mórthimpeall agus an buntáiste agus an calaois géillte ag an deireadh, a deir an réiteoir. Buille saor ag Corcaigh, ceann a theastaíonn ach scór ag teastáil i ndáiríre chun an clár scóir sin a chur níos fearr dóibh ag an staid áirithe seo, 7 in aghaidh 1. Agus an seans ag Jack Leahy. Fuair sé 10 gcúilín an tseachtain seo caite i gcoinne Phort Láirge, 8 gcinn acu ag teacht ó bhuillí saora agus an ceann seo leathshlí idir an 45 agus 65. Agus, bhuel, ní an ceann is fusa é ach is fear maith é i mbun an chúraim agus cúilín ag teastáil. Ó Chorcaigh, an ceann seo ardaithe agus ardaithe go bocht aige agus ag an deireadh thuig sé nuair a bhuail sé é ar fóraoil. Chéad ceann ar strae ach go dtí seo níl aon rud ag dul i bhfabhar Chorcaí. Clár arís ag bailiú gach aon rud ansan agus gearradh síos tríd ansan. Tá Seán Rynne agus tá an ceann seo ró-éasca thar an trasnán aige. Corcaigh ag tabhairt an iomarca ar fad dos na tosaithe bríomhara seo. Seán Rynne ar chlár na scór. Cúigear anois tar éis clár na scór a bhaint amach ag an gClár. Anois Corcaigh, rud éigin ag teastáil. Ceann san isteach sa chúinne thall agus ag an deireadh tá sé bailithe. Ross O'Sullivan ag ciorcalú isteach ansan, cabhair de dhíth, pas isteach to William Buckley. An t-aon amháin ar chlár na scór ag Corcaigh, uillinn ghéar go maith, casann sé nuair a bhuaileann sé an ceann san agus sin scór den chéad scoth ag William Buckley. An tarna ceann ag fear Chumann Barra Naofa agus ceann a theastaigh go dóite ó Chorcaigh. 8 in aghaidh 2. Corcaigh ag teacht arís. Diarmuid Healy. Sin imithe isteach agus ag an deireadh. Ó, an cuaille buailte ansan. Caithfidh an cúl báire a bheith aireach. Mí-ádh arís ansan ar Chorcaigh. Mark Sheedy. Le lán nirt, seoladh sé an ceann seo go fada go dtí an taobh eile den pháirc. Tá sé aimsithe, ó, go hálainn anso, gabháil den scoth ag Odhrán O'Regan. Agus an imirt ag dul ó cheann ceann na páirce anso i bPáirc Uí Chaoimh. Seo chugainn Corcaigh arís. Deis ar chúilín eile an ceann san ag an lántosaí Jack Leahy agus arís easpa cruinnis. An tarna ceann ar fóraoil ag Corcaigh. Fanann an scór mar a bhí, 8 in aghaidh 2, na cuairteoirí in uachtar. Anois Mark Sheedy arís. Braoiníneacha fearthainne ag titim slachairíl, ceo nó ceobhrán b'fhéidir níos mó ná aon rud eile. Déanann sé cúrsaí sleamhain go maith amuigh ann. Ba dhóigh liom ag an staid áirithe seo. Corcaigh le seilbh arís. Odhrán O'Regan ach arís pas glan tugtha uaidh ansan. Ronan Kilroy, Clár ag teacht. Tá sé seo ró-éasca ar fad dóibh agus scór maith eile ansan ag Kilroy. Ach arís bhí seilbh buaite ag Corcaigh, deis é a ghlanadh, an pas imithe ar strae, díreach isteach dtí lámha Kilroy. Cúilín eile ag an gClár, 7 gcúilín eatarthu arís. Anois ar an dtaobh eile tá seans ag Corcaigh agus, bhuel, tá sé sin níos fearr. Scór maith ansan ag Corcaigh. Fear thar n-ais dtí sé cúilín an Clár teacht babhta amháin eile. Ceann san ag teacht isteach ó Ronan Kilroy. Na maoir ag faire. Á, cad é mar scór! Clár ábalta freagra a thabhairt gach aon uair nuair a fhaigheann Corcaigh seilbh. 10 gcúilín ar chlár na scór. ag an gClár agus níl deireadh déanta ag an scóráil acu ná é. 7 gcúilín eatarthu, an ceann seo gearrtha amach ag Corcaigh agus, bhuel, tar éis ceathrú uair a chloig beidh an Clár thar a bheith sásta leis an mbearna sin atá oscailte ach tá calaois ansan feicthe ag an réiteoir. Deis eile ag Corcaigh agus ag Jack Leahy, chuaigh an buille saor deireanach ar fóraoil aige. Beidh sé ag súil an ceann san a chur isteach thar an trasnán. James Dwyer leis an cúilín deireanach agus deis anois ag an lántosaí. Sin é Jack Leahy. Tá sé geall le bheith i lár páirce. Tomhas na gaoithe atá ina aghaidh ansan. Ceann ardaithe go maith ag Leahy, an ceann deireanach gan a bheith ar chlár na scór. An ceann san ar fóraoil agus níl sé istigh leis é ná Corcaigh i ndáiríre. 3 ceann ar fóraoil acu agus fós an bhearna sin de sheacht gcúilín ag an gClár. Poc amach mear ansan ag Sheedy don Chlár. Féach ansan. Sciorrann an sliotar agus bhí fear an Chláir thar an líne ach an sliotar coimeádtha laistigh. Curtha ar aghaidh ansan ag Cillian Tobin. Isteach sa chúinne thall arís. Tá beirt cosantóir ann agus ag an deireadh, an Clár ag iarraidh seilbh a bhuachaint thar n-ais ansan. Ag troid tá Leahy. Réiteoir ag scaoileadh leis an imirt ansan. Clibirt imreoirí ag iarraidh é a ardú ansan. Tá Corcaigh. Tá sin i lámh ansan ag an deireadh. Siar a théann sé dtí Tadhg O'Connell agus caithfidh sé dul amach dtí'n cliathán ansan. Spás b'fhéidir ansan. Ag Corcaigh agus James Dwyer, fuair sé an cúilín deireanach dóibh, triálfaidh sé ceann eile ach an ceann seo gairid isteach dtí Mark Sheedy agus deis ag an gClár teacht ar an ionsaí arís. B'fhéidir go raibh sé thar n-ais dtí lámha Dwyer, sin mar atá déanta ansan agus an pas arís imithe ar strae ag Corcaigh. Bronntanas seilbhe thar n-ais ag an gClár agus osclaíonn na guaillí. Seo chugainn isteach Jack O'Neill. Na pasanna foirfe ar fad ag an staid seo ag an Chlár. Niall O'Farrell anois, amuigh ar an gcliathán. Seans ag fear Áth Leathain an ceann seo áfach ar fóraoil. Níl ann ach an tarna ceann ar strae agus an poc amach chomh mear sin tógtha ag Corcaigh agus ag O'Sullivan. Cabhair ag teastáil istigh ansan agus ag an deireadh, an sliotar curtha thar an líne agus i bhfabhar Chorcaí a deir an maor ag an deireadh. 17 nóiméad caite, 7 gcúilín eatarthu agus scóráil an-mhaith ar fad. Bhuel, tá an cinneadh aistrithe ansan i bhfabhar an Chláir. Beidh an poc sleasa ag an deireadh. Is dócha Nicky O'Toole a chuir scéal isteach ansan agus tá Evan Maxted ag dul trasna chun an ceann seo a thógaint. Maxted anois don Chlár. Arís í chun tosaigh don ceann áirithe san. Féach an spás atá istigh ag an Clár agus deis ar scór agus i ndáiríre ba cheart go mbeadh déanta níos fearr ansan ag Jack O'Neill. Bhí cúpla céim chun tosaigh aige ar an gcosantóir agus ar deireadh an tríú ceann ar fóraoil ag an gClár. Leis an poc amach san, bhuel, tá an camán an-ard ansan agus is dócha an cinneadh ciallmhar an buntáiste agus imirt scaoilte ar aghaidh ansan ag an réiteoir. Tarraingt istigh ansan, shíl mise. Bhuel, an réiteoir á rá nach raibh aon tarraingt á dhéanamh ansan ag John Cahill. Níl muintir Chorcaí breá sásta agus fear an Chláir gan camán anois ach ag an deireadh cabhrú leis Tony Leyden ón Tulach agus an Clár ag teacht amach ansan. Ó, ní thaitníonn sé sin le muintir Chorcaí agus ag an deireadh an Clár ar an ionsaí dtí'n taobh eile. Briseann an ceann san isteach ach ag an deireadh, an cúl báire Paudie O'Sullivan ábalta teacht amach agus spás lasmuigh ansan ag Tadhg O'Connell. Ceann seo bailithe, cabhair ag teastáil ag O'Connell. Oibrithe isteach ansan go dtí James Dwyer. Eisean agus William Buckley an bheirt ar chlár na scór ag Corcaigh go dtí seo tráthnóna. Arís fé bhrú, caithfidh sé dul siar leis an gceann seo. Deis anois ag Corcaigh. Ceann san ag teacht isteach agus thar an trasnán. Scór maith ansan agus bhí sé dian orthu ach ag an deireadh thar an trasnán ag Corcaigh agus an fear lár páirce, sin é Mikey Finn ó Mhainistir na Corann, bhearna thar n-ais dtí sé cúilín. Anois Corcaigh, b'fhéidir go bhfuil feabhas beag le feiscint ina gcuid imeartha. Cúpla scór eile, tá mé cinnte ag teastáil uathu roimh an briseadh. Á, sárobair á dhéanamh ansan ag David Cremin ach ag an deireadh seilbh caillte. Bhuel, tá buille sa cheann faighte ansan aige. Tá sé sínte agus an-sheans go bhfeiceoidh fear an Chláir cárta istigh ansan. Bhí Cremin ag gearradh tríd ansan, fear Mhainistir na Corann. Ach camán an-ard ar fad ansan agus tá mé cinnte go mbeidh cárta ag teacht amach ó leabhrán Nicky Toole ansan. Tá fear an Chláir sínte leis ach sea, cárta buí ansan. Ní go bhfuil aon dabht féin ach go raibh an cárta sin tuillte. Beidh an buille saor ag Jack Leahy, an dá cheann deireanach imithe ar strae aige. Beidh sé ag súil go mór an ceann seo a chur thar an trasnán agus an bhearna a laghdú. Anois, Jack Leahy, an ceann is fusa go dtí seo tráthnóna ó thaobh iarrachtaí dhe, ach níl aon scór go dtí seo ag an bhfear céanna. Ba cheart go gcuirfeadh sé sin ina cheart leis an iarracht seo. Fear lár páirce, is dócha ansan, Ronan O'Connor, fuair an buille nó an cárta buí. Sea, tá sé sin imithe thar an trasnán ar deireadh, a deireann sé leis féin, tá mé cinnte, Jack Leahy ansan agus scór a bhí ag teastáil ó Chorcaigh. Dá cheann istigh a chéile agus nóiméad agus 20 caite. Obair mhaith arís ag an gClár. Seans ar chúilín agus an ceann san ag teacht isteach ó Ronan Keane. Á, sár-chúilín ansan aige. Obair iontach. Agus arís freagra é sin ón gClár láithreach bonn. Ceann de na mionúirí eile ón mbliain seo caite. Blocáil ansan ach an réiteoir ag rá gur calaois atá feicthe aige. 11 5, sé chúilín eatarthu arís. Agus fear Chorcaí go meirgeach ag teacht thar n-ais ar na cosa. Cóir leighis ag teastáil is dócha. Agus ag deireadh, cóir leighis sin ag teacht isteach. 9 nóiméidí nó mar sin fágtha ins an chéad leath agus deis eile ag Jack Leahy. Agus an réiteoir ag labhairt chomh maith arís le fear ó chontae an Chláir agus cárta buí eile ansan pioctha suas agus uimhir 13 imithe isteach sa leabhar ansan, sin é Niall O'Farrell. Caithfidh sé féin anois agus Ronan O'Connor a bheith aireach. Jack Leahy leis an mbuille saor. Ar an dtaobhlíne thall, ar an líne 5 mhéadar agus 60. An ceann deireanach aige thar an trasnán, ach freagraithe láithreach bonn ag Ronan Keane don Chlár. Leahy, ardaithe go maith. Na maoir ag faire agus é sin arís ar fóraoil. Ceithre cinn ar fóraoil. Ag Corcaigh sa chéad leath agus poc amach mear arís ag an gClár. An ceann seo preabann sé de chamán agus poc sleasa ag an deireadh i bhfabhar Chorcaí. Ó! Bainisteoir an Chláir ansan, ní tharraing sé an sliotar thar n-ais. Fuair sé cúpla buille ansan agus anois an lasair sa bharrach thíos, gualainn ag dul isteach, te tiubh agus imreoirí in adharca a chéile ansan thíos. Tá siad dulta isteach. sa bhothán, amach as an áit ansan agus imreoirí ag stracadh sa chéile agus muna mbeidh an réiteoir aireach ansan beidh smacht caillte. Tharla sé sin ar fad is dócha ón mbainisteoir ná tarrac an sliotar láithreach bonn thar n-ais agus níor thaitin sé le fear Chorcaí agus imreoirí in adharca a chéile, duine amháin geall le bheith caite isteach i mbosca bruscair thíos agus bheadh sé chomh maith anois don réiteoir ligean don imirt dul thar n-ais mar tá teannas anois le brath agus imreoirí fós in adharca a chéile, fear eile sínte ansan. Agus mar a deirimse, bheadh sé chomh maith don réiteoir an sliotar a chaitheamh isteach, an sliotar a chaitheamh isteach muna bhfuil sé chun cárta nó gníomh éigint eile a thógaint anseo tráthnóna agus tá 20 duine, scór duine anois thíos fúinn. Agus ag an deireadh, an cinneadh, bhí poc sleasa le bheith ag Corcaigh ag an deireadh. Caithfidh an réiteoir Nicky O'Toole isteach idir an bheirt agus tá sé ag tabhairt foláirimh d'imreoirí an dá thaobh a bheith cúramach ansan agus Bhuel, tá 7 nóiméad mar sin fágtha sa chéad leath. Bhuel, is dócha go bhfuil sé chun cártaí, b'fhéidir, a bhronnadh ar an mbeirt seo chomh maith. D'fhéadfadh sé cárta a bhronnadh ar leathdhosaen as na buillí a chuaigh isteach le cúpla nóiméad anuas i ndáiríre. Cárta buí an duine ansan ag fear Chorcaí, sin é uimhir 9, Ben Walsh, agus tchí mé i gceann soicind cé hé fear an Chláir agus tá sé ag labhairt le bainisteoir an Chláir chomh maith, Terence Fahy, agus tá sé siúd tar éis cárta buí a phiocadh suas chomh maith agus é siúd imithe isteach, Terence Fahy imithe isteach in leabhar an réiteora. Más ea, cártaí go leor tagtha isteach ansan. Is dóigh liom gurb é Ronan Kilroy a fuair an ceann eile ansan don Chlár ag an deireadh. Beidh poc sleasa ag Corcaigh agus tá mé cinnte anois go mbeidh aicsean as seo go dtí leath am. An ceann seo le bheith tógtha ag Mikey Finn. Ach ag an deireadh teacht amach ansan Eoin Gunning. Fear an Chláir, bhfuil calaois? Níl. Ní bhfaighidh tú aon rud éasca anois ag an staid seo agus seilbh thar n-ais ag Corcaigh. Ben Walsh ag teacht tríd ansan. Cabhair ag teastáil ach ag an deireadh céimeanna sa mbreis agus lucht leanta an Chláir sásta. Níl muintir Chorcaí sásta agus gualainn cruaidh imithe isteach ansan agus d'fhéadfadh Ronan Keane a bheith i dtrioblóid ansan. Buille déanach imithe isteach. Níl fhios agam an bhfaca an maor é. Agus tá ag an staid seo rudaí ag teacht salach te tiubh anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Tá William Buckley sínte ansan ach chonaic mise Ronan Keane agus, bhuel, buille i ndáiríre a bhí idir na línte, is dócha, ó thaobh céard a bheadh ceadaithe agus céard nach beadh ceadaithe. Beidh cárta buí gan aon cheist aige. Sea, cárta dearg. Sin mar a cheap mise. Cárta dearg ansan ag fear an Chláir agus tá sé díbeartha den pháirc. An Clár taobh le 14 agus rudaí ag teacht thar a bheith te teasaí anseo. Ronan Keane imithe. Agus an buntáiste anois ó thaobh uimhreacha ag Corcaigh. An ceann san oibrithe isteach. Beidh cúpla nóiméad am cúitimh gortaithe sa chéad leath. An ceann seo sleamhnú amach. Tá an pháirc sleamhain anois ag an staid seo. An Clár agus Jack O'Neill. Agus mar a deirimse, níl aon ghrá eatarthu ag an staid seo. Clibirt imreoirí, 11 cheann de chúilíní ag an Clár, 0-5 ag Corcaigh agus 6 nóiméad agus 20 geall le bheith caite. Seilbh ag an staid seo ag Corcaigh. Deis b'fhéidir ansan. Darragh O'Sullivan, an captaen, an ceann san ag tuirlingt gairid isteach dtí lámha Mark Sheedy. Agus, bhuel, caithfidh an Clár an cur chuige a athrú anois sa mhéid is go bhfuilid gann fear. Agus an poc amach sin gan a bheith iontach ag an deireadh. Coimeádtha laistigh ach i bhfabhar an Chláir a oibríonn sé sin amach. Ronan Kilroy, 2 chúilín maith aige ach an pas dulta ar strae ansan ag fear an Chláir. Gualainn ard ansan, pioctha suas ag Mikey Finn ach freagróidh sé sin leis an iarracht san díreach laistigh den chuaille. Scór an chluiche ag Mikey Finn agus lucht leanta Chorcaí thar a bheith sásta leis an gceann san. An tarna cúilín ag fear Mhainistir na Corann agus Corcaigh ag gearradh isteach don bhfarasbarr sin, 6 in aghaidh 11, 5 chúilín eatarthu. Poc amach anois le teacht ó Mark Sheedy. Agus tá mé cinnte go mbeidh an Clár ag lorg scór anois mar go bhfuil rith an ráis le cúpla nóiméad ag Corcaigh, fear sa mbreis chomh maith acu. William Buckley, titim siar ansan ag cabhrú leis an fhoireann. Deireadh thar n-ais go dtí Darragh O'Sullivan, an captaen. Anois Odhrán O'Regan, rogha Éireann. Pas cliste isteach anseo dtí David Cremin. Oscailtí anseo, b'fhéidir go bhfuil seans anseo ag Corcaigh ar chúl más féidir an pas a chur isteach. Ní éiríonn leo an pas a chur isteach ach tá sé tarraingthe siar agus beidh buille saor ag Corcaigh ach bhí seans ansan ar chúl. Cosantóirí an Chláir fé bhrú anois. Anois an réiteoir ag labhairt le fear eile anseo. Agus cárta buí eile nochtaithe ansan. Címid i gceann soicind cé a fuair an ceann san. Ach tá deis ag Jack Leahy. Tá cúilín ó bhuille saor aimsithe go dtí seo tráthnóna. Chuir sé an ceann seo gan aon strain thar an trasnán. Corcaigh le cúpla cúilín maith istigh a chéile anois. Agus Jack Leahy. Tarna ceann aige siúd ó bhuille saor. 7 gcúilín anois ag Corcaigh, 11 ceann ag an gClár agus an bhearna sin á laghdú de réir a chéile. Deacrachtaí anois ag an gClár teacht amach ag iarraidh é a dhul thar n-ais. Tá David Cremin, seilbh thar n-ais ag Corcaigh, oscailtí an pas ó rófhada ag an deireadh, cosaint maith ag an gClár. Faoiseamh dóibh, buille saor bronnta amach agus tiocfaidh Mark Sheedy amach chun an ceann san a thógaint ach tá siad ag maireachtaint Go míchompordach istigh ansan anois, déanaim amach. Cosantóirí an Chláir fé bhrú, beagáinín neirbhíseach. An rud a theastaíonn uathu ag an staid seo, déarfainn, ná dul isteach dtí na seomraí feistis agus athghrúpáil tar éis dul síos dtí ceathrar déag. Sheedy anois leis an bpoc saor. Nóiméad go leith de ghnáth-am fágtha ins an chéad leath. Cúpla nóiméad am cúitimh gortaithe, déarfainn. Agus ag an deireadh, Corcaigh tré James Dwyer. Brú ansan ón gClár. Lámh in airde ansan ag William Buckley. Agus pas go dtí Darragh O'Sullivan, an captaen dtí'n taobh seo den pháirc. Odhrán O'Regan anois, Corcaigh ag feabhsú, ag neartú, pas cliste isteach ansan chomh fada le Diarmuid Healy. Imreoir mear is ea é, tosaí den chéad scoth. Anois Healy ag gearradh isteach, seans anseo ag Corcaigh ar chúl! Stoptha ag an gcúl báire, seans ar an tarna iarracht agus tá sé imithe isteach sa líontán. Bhí sé stoptha a chéad uair ag Sheedy ach ag an deireadh tháinig an sliotar amach agus neadaithe íseal isteach sa líontán ag Ross O'Sullivan. Cúl ag Corcaigh, Ross O'Sullivan ag aimsiú ag an deireadh agus sin scór inspioráideach roimh leath-am, Ross O'Sullivan leis an gcúl. Agus níl eatarthu i bpreab na súl ach aon chúilín amháin, 1-7 le 0-10, Corcaigh ag críochnú go láidir. Cúpla nóiméad am cúitimh gortaithe, deis ar chúilín an comhscór anois. Ach an ceann san ag casadh, an cúigiú ceann ar fóraoil ansan ag Corcaigh. Ach beidh siad thar a bheith sásta an troid siar thar n-ais atá déanta. Bhíodar seacht gcúilín chun deiridh 10 nóiméad ó shin. Tá fear sa mbreis anois acu agus níl eatarthu ach aon chúilín amháin. Anois Corcaigh tré Odhrán O'Regan. Ceann san curtha thar n-ais ag an Clár. Seán Rynne. Ba bhreá leo scór. Anois caithfidh siad dul siar agus brú ag teacht ó Chorcaigh. Thóg sé tamaillín orthu socrú ach tá siad socraithe go cinnte le 10 nóiméad anuas. An fear san lár páirce sin é Eoin Gunning agus an ceann seo treoraithe thar an trasnán. Ní Gunning a bhí ann ach James Hegarty ag an deireadh. Scór maith ag an Clár agus an bhearna thar n-ais dtí 2 chúilín arís. Sin imithe isteach in am cúitimh gortaithe. Seo chugainn amach an Clár ach arís deacrachtaí an ceann san a ghlanadh. Ach é sin buaite thar n-ais ag Corcaigh. Obair mhaith. Seans ar scór roimh leath am, an ceann san ón dtaobh líne! Á, sár-chúilín ansan! Tá misneach go cinnte anois ag Corcaigh. Fear sa mbreis acu. Cúl iontach ag Ross O'Sullivan agus críoch den chéad scoth ansan arís acu. Tá siad ag neartú gan aon cheist. Tá sé 10 nóiméad rith an ráis ag Corcaigh ansan. Féidir le Clár críochnú le scór roimh séideadh na feadóige ag an mbriseadh ansan. Sin a theastaíonn uathu ag an staid seo. Deacrachtaí ag an dá thaobh seilbh a fháil. Tá sé thar n-ais ag an Clár ag an deireadh. Conor Whelan, príomhscórálaí na foirne, calaois ansan go cinnte. Agus beidh seans éasca ag an Clár ar chúilín roimh leath am. Sin a theastaíonn uathu. Táimid beagnach 2 nóiméad istigh in am cúitimh gortaithe. Agus ag an staid seo, scór ag teastáil ón gClár. Le 5 nóiméad anuas, an scóráil ar fad geall le bheith déanta agus an réiteoir ag dul isteach arís ag labhairt le Terence Fahy, bainisteoir an Chláir. Mikey Finn leis an gcúilín deireanach sin do Chorcaigh ach seans ag Conor Whelan. Tá ceithre chúilín tráthnóna go dtí seo aige, ceann ón imirt, trí chinn ó bhuillí saora. Teastaíonn scór ón gClár. Ceann seo ardaithe go maith agus arís tomhaiste go maith ansan ag Whelan, an cúigiú cúilín aige siúd tráthnóna. Agus ag an deireadh, an fheadóg leath-ama séidte anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Tá 2 chúilín idir na foirne. An-chéad leath ar fad ar fad ach tá buntáiste ó thaobh uimhreacha ag Corcaigh. Fear sa mbreis, cárta dearg pioctha suas ag Ronan Keane tar éis 3 nóiméad agus 20 don Chlár. Cúl iontach ag Ross O'Sullivan do Chorcaigh. Cuimhnigh go raibh an Clár 7 gcúilín chun tosaigh tar éis ceathrú uair a chloig. Corcaigh ag teacht thar n-ais diaidh ar ndiaidh. An scór leath-ama anseo i Supervalu Páirc Uí Chaoimh. Tá na cuairteoirí chun tosaigh, 2 chúilín eatarthu, 0-13 ag an gClár, 1-8 ag Corcaigh. Fanaigí linn, buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an tarna leath gan mhoill. Isteach tá tosaithe bríomhara acu, níl aon cheist. Deis tar éis cúpla soicind ag an Chlár, an ceann san ag Conor Whelan agus ath-iarracht thar an trasnán, 15 soicind. Eidhneach Chill na Móna, tabharfaidh sé fé chúilín é féin. Ceann maith ag teacht isteach ón líne 5 mhéadar agus 60 agus é sin cláraithe ag James Hegarty. Seo ag iarraidh é a dh'fháilt ansan tá Jack Leahy ó Dhún Gúirne ag an deireadh. William Buckley, bhí leathsheans ó chianaibh, an ceann seo tomhaiste go maith thar an spota dearg ansan. Amach atá an Clár ag teacht, imirt cliste, Jack O'Neill anois ag dul isteach, tá ceathrar, cúigear mórthimpeall, deis ag Jack O'Neill, á, sár-chúilín ag O'Neill! Bhuel, déanta go maith ag Rynne ansan, bhí beirt in aice leis, más féidir an pas a chur isteach anseo dtí Michael Collins, seans aige ar chúilín eile, á, comhimirt den chéad scoth anseo ag an gClár. Clár arís ag bailiú go héirid ansan agus gearradh síos tríd ansan tá Seán Rynne agus tá an ceann seo ró luath isteach ansan cabhair de dhíth, pas isteach to William Buckley, an t-aon amháin ar chlár na scór ag Corcaigh, uillinn ghéar go maith, casann sé nuair a bhuaileann sé an ceann san agus sin scór den chéad scoth ag Odhrán O'Regan ach arís pas glan tugtha uaidh ansan Ronan Kilryan, Clár ag teacht, tá sé seo ró-éasca ar fad dóibh agus scór maith eile ansan ag 7 gcúilín eatarthu arís. Anois ar an dtaobh eile tá seans ag Corcaigh agus, bhuel, tá sé sin níos fearr. Teacht babhta amháin eile. Ceann san ag teacht isteach ó Ronan Kilroy. Na maoir ag faire. Á, cad é mar scór! Arís fé bhrú, caithfidh sé dul siar leis an gceann seo. Deis anois ag Corcaigh. Ceann san ag teacht isteach agus thar an trasnán. Scór! Agus nóiméad agus 20 caite. Obair mhaith arís ag an gClár. Seans ar chúilín agus an ceann san ag teacht isteach ó Ronan Keane. Á, sár-chúilín ansan aige! Gualainn ard ansan, pioctha suas ag Mikey Finn ach freagróidh sé sin leis an iarracht san díreach laistigh den chuaille. Scór an t-imreoir mear is ea é, tosaí den chéad scoth. Anois Healy ag iarraidh seans anso ag Corcaigh ar chúl! Stoptha ag an gcúl báire, seans ar an tarna iarracht agus tá sé imithe isteach. Sé tamaillín orthu socrú ach tá siad socraithe go cinnte le 10 nóiméad anuas. An fear san Lár páirce sin é Eoin Gunning agus an ceann seo treoraithe thar ach é sin buaite thar n-ais ag Corcaigh. Obair mhaith. Seans ar scór roimh leath am an ceann san ón dtaobh líne. Á, sár-chúilín ansan. Tá misneach. An bainisteoir Terence Fahy, cúpla focal cruaidh aige le ceann des na maoir thíos ann chomh maith sula dtosnóidh an tarna leath anseo. Cuimhnigh an Clár taobh le ceathrar déag agus Ronan Keane díbrithe tar éis 3 nóiméad agus 20 ins an cluiche. Buntáiste uimhreacha ag Corcaigh, buntáiste ar chlár na scór ag na cuairteoirí, dhá chúilín eatarthu agus Corcaigh dar ndóigh ag imirt isteach dtí taobh na Carraige Duí. Sin an taobh scórála anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Ins an tarna leath, sliotar caite isteach ag Nicky O'Toole ach is dóigh liom gur bhuail an sliotar i gcoinne é fhéin agus lorgóidh sé thar n-ais an sliotar agus beidh air é a chaitheamh isteach don tarna bhabhta. Agus dar ndóigh seo an tarna bhabhta de Craobh Iomána na Mumhan fé 20, 20, 24 agus bua ag an dá fhoireann an tseachtain seo caite, an ceann seo lámh leagtha agus an sliotar ar an talamh ag fear Chorcaí agus beidh buille saor dá thoradh ag Conor Whelan. 5 chúilín go dtí seo sa chluiche, 4 ceann ag teacht ó bhuillí saora, go deimhin an scór deireanach roimh leath am ag an bhfear chéanna agus i gcoinne leoithne beag gaoithe, níl mórán é i ndáiríre cé go bhfuil ceobhrán anois ag tosnú ag titim anseo i bPáirc Uí Chaoimh. An pháirc b'fhéidir ag tosnú ag teacht beagáinín sleamhain ach tá seans ag Whelan farasbarr sin a shíneadh amach go dtí 3 cúilín ag tús an dara leath. Ardaithe go maith ag Whelan agus na maoir ag faire. Tá sé istigh leis féin tráthnóna. An séú cúilín anois aige agus an buntáiste sin imithe amach go dtí 3 cúilín arís ag an Clár. Seilbh ag Corcaigh go mear isteach ansan a théann an ceann seo ach rás chun seilbhe ag an deireadh buaite ag fear an Chláir, an lántosaí Jack Leahy. Deis aige ag ciorcalú isteach an ceann san díreach laistigh den chuaille. An-scór ansan ag Leahy. An tríú cúilín aige siúd. Uillinn ghéar go maith agus fé bhrú. Scór maith ag Corcaigh. Dhá chúilín eatarthu. Anois amach dtí Eoin Gunning. Na cosa bainte gan aon cheist ansan. Agus tá mé cinnte go dtógfaidh siad Conor Whelan amach. Tá sé tar éis a bheith cruinn go maith go dtí seo tráthnóna. Ó ní dhéanfaidh. Ag an deireadh fágfaidh siad fé James Hegarty. Fuair sé cúilín maith an tseachtain seo caite agus tá ceann amháin go dtí seo tráthnóna aige. Agus an ceann seo amuigh ar an dtaobh thall. Scaoileann sé le lán a nirt iarracht maith isteach ansan ag Hegarty ag tuirlingt istigh ann. In airde a théann sé idir bheirt atá sé lánchúlaí Chorcaí Kevin Lyons ag an deireadh agus go compordach atá sé trasna chúl ansan dtí Odhrán O'Regan. Fad na talún cliste ansan ag Corcaigh. Clár anois ag iarraidh sin a dhul thar n-ais. Pasanna ag oibriú do Chorcaigh níos fearr anois. Diarmuid Healy ag dul ar ruathar. Tá luas sa bhfear chéanna. Camán ard go maith ansan agus Healy, sea bhí sé ag lorg buntáiste. Ní bhfuair sé aon bhuntáiste as sin agus ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor agus seans eile ag Corcaigh. 0-14 le 1 in aghaidh. Tá an smacht sin saghas imithe as an gcluiche. Bhí sé dian roimh leath am, bhí teannas go cinnte le brath ach ag an staid áirithe seo, na himreoirí díreach ag díriú ar an imirt seachas aon rud eile. Buille saor anois ag William Buckley. Dhá cheann ó bhuillí, nó ón imirt go deimhin níos túisce. Sé Jack Leahy a thóg na buillí saora sa chéad leath. Agus níl an cúram air an t-am áirithe seo. Sé William Buckley a thóg an ceann seo agus le cor beag leoithne gaoithe ag iarraidh an ceann san a threorú thar an trasnán. Na maoir ag faire é sin tomhaiste go maith ag Buckley. An tríú ceann aige siúd tráthnóna. Agus an bhearna is lú idir na foirne arís. Corcaigh arís. Diarmuid Healy goidte thar n-ais go maith ansan ag an gClár agus seo chugainn arís síos tríd an lár ansan. An lánchúlaí Tony Leyden ag lorg pas ag an deireadh. Níl siad, bhuel, gheobhaidh sé ag deireadh. Leyden anois ag teacht tríd lasmuigh ansan. Tá Michael Collins, Leyden fós le seilbh ach ag an deireadh an sliotar caillte ach, bhuel, níl sé ag Corcaigh ach oiread. Idir bheirt, an pas ag an deireadh imithe ón gClár agus Corcaigh ag teacht arís ó cheann ceann na páirce. Táimid ag dul anois. Corcaigh ansan tré William Buckley. Fear láidir is ea é. Laistigh de ansan tá Diarmuid Healy. Seans anseo ag Corcaigh. Á, comhimirt iontach. Buckley go dtí Healy. Críoch den scoth. Corcaigh ag oscailt. Táimid cothrom don gcéad bhabhta anseo tráthnóna. Scór iontach ansan ag Corcaigh. 1-11 le 0-14. Cothrom don chéad uair anseo tráthnóna agus sin 3 scór istigh a chéile ag Corcaigh. Tús an dara leatha. Foireann áitiúil ag teacht arís. Deis anois ag Jack Leahy. Seans anseo ag Corcaigh ar chúl an ceann seo! Á, cad é mar chúl ag Jack Leahy! Urchar isteach sa líontán, ní raibh ach rud amháin ar intinn aige agus sin scór cinniúnach. 5 nóiméad geall le bheith caite ins an tarna leath. Urchar de chúl ansan ag Jack Leahy agus Corcaigh gafa cúl chun na maitheasa anois i bPáirc Uí Chaoimh. Leis an momentum, rith an ráis ar fad ag Corcaigh le cúpla nóiméad anuas agus seo chugainn arís iad an Clár fé bhrú. Tá siad taobh thiar ó thaobh uimhreacha chomh maith agus ceathrar déag acu ag imirt i gcoinnibh cúigear déag. Seo chugainn Corcaigh, an ghaoth sna seolta anois ag an bhfoireann áitiúil. Deis eile ag Leahy, an fear a d'aimsigh an cúl sin, cúl agus ceithre chúilín anois ag Jack Leahy agus níl ann ach tonnta dearga ceann istigh a chéile teacht isteach. Leahy arís. 4 chúilín anois eatarthu. Anois rud éigin ag teastáil ón gClár chun an taoide seo a chasadh. Ceann gairid ag dul isteach ansan ach tá sé ró-ard do Conor Whelan agus ag an deireadh ábalta é a bhainistiú tá Darragh Sullivan. Leis an cúl báire Paudie O'Sullivan. Ach an cúl sin thar a bheith cinniúnach. Misneach go leor anois ag Corcaigh, Denis Cashman. Ben Walsh anois. Lasmuigh ag lorg na liathróide tá James Dwyer. Ní bhfaighidh sé an t-am seo áfach agus Ben Walsh fós ag dul tarraingt ach céimeanna sa mbreis ag an deireadh a deir an réiteoir. Agus ag an deireadh, seans ag an gClár ar scór. Anois glaofaidh siad Conor Whelan siar chun an ceann san a thógaint. Tá sé chúilín ag an bhfear céanna tráthnóna. Thóg Hegarty an ceann deireanach a thuirling gairid. Tá scór ag teastáil áfach anois ag an gClár. Cuimhnigh, bhíodar dhá chúilín chun tosaigh 5 nóiméad ó shin. Anois tá siad ceithre chúilín chun deiridh agus 1, 4 i ndiaidh a chéile ag Corcaigh. Scóráil iontach. Seo iarracht Conor Whelan agus an ceann san ag féachaint go maith thar an spota dearg ansan ag Whelan. An seachtú ceann aige siúd. É sin ag teastáil ón gClár. Anois Corcaigh arís, tá siad chun tosaigh de haon cheann le cúpla nóiméad anuas. B'fhéidir ag smaoineamh ar chúl eile, níl ag an deireadh. Sásta an cúilín a thógaint agus é sin mar atá déanta ach arís an iomarca spáis tugtha istigh ansan ag cosantóirí an Chláir agus ag an deireadh thar an trasnán ag Jack Leahy agus, bhuel, tá sé ag aimsiú na scóranna anois go te tiubh ag an staid seo. Spás amuigh ar an gcliathán ag Michael Collins gan a bheith chomh feiceálach tráthnóna. Tá deis anois aige ón dtaobh líne ach an ceann san gairid isteach dtí lámh an chúl báire. 4 chúilín eatarthu anseo cois Laoi tráthnóna. Déanta go maith ansan ag an gClár teacht amach leis an gceann san. Ceann gairid. Niall O'Farrell. Spás aige. Istigh i lár páirce. Scaoileann sé le ceann maith. An ceann san áfach ar fóraoil. Níl ann ach an ceathrú ceann atá imithe ar strae ag an gClár. Agus is dócha tá siad fé bhrú ó thaobh uimhreacha de, fear sa mbreis ag Corcaigh agus Ronan Keane díbeartha don Chlár sa chéad leath. Corcaigh anois ag teacht amach gan mórán dul chun cinn á dhéanamh ansan ag James Dwyer. Fós ag dul, díograis ansan aige ach ag an deireadh thar an líne agus an poc sleasa sin i bhfabhar an Chláir. An réiteoir á rá nach bhfuil áfach. Anois eatarthu a bheidh. An réiteoir atá i gceannas, sin é fear Naomh Pól, Phort Láirge. Mickey O'Toole agus i bhfabhar Chorcaí a bheidh an ceann seo. Leis an clár anois ag cur ní leis an méara ceistiú dé chúis é sin trasna fhéin an ceann seo. Buille maith ansan ag Corcaigh, deis eile ag Jack Leahy. Tá sé ag imirt go maith anois. Scór den chéad scoth ag Leahy. Obair iontach aige. Agus 5 chúilín arís idir na foirne. Anois Corcaigh arís agus tá siad ag imirt Ar a gcompord amuigh ansan ag an staid seo William Buckley, 3 chúilín aige, ciorcalú isteach ansan mar chomhluadar atá Gunning. Buckley ón taobhlíne, an ceann seo seolta go healaíonta agus b'fhéidir scór an chluiche ag William Buckley do Chorcaigh, an ceathrú cúilín aige siúd tráthnóna ach an bhearna sin anois sínte amach dtí sé chúilín agus cuma na maitheasa ag an staid seo ar Chorcaigh. Deacrachtaí ag an gClár teacht isteach san imirt ach tá buntáiste anois á tabhairt ag an réiteoir dóibh agus buille saor le teacht. 3 chúilín aimsithe acu ó leath-am, sé sin ag an Clár ach ag Corcaigh tá cúl agus 7 gcúilín aimsithe acu in imeacht 10 nóiméad. Sin scóráil iontach. Cúl luachmhar sin ag teacht ag Jack Leahy tar éis 5 nóiméad sa tarna leath. Deis anois ag Conor Whelan. 7 gcúilín tráthnóna aige. Ceann san ag tuirlingt gairid agus go compordach tá Paudie O'Sullivan istigh. Cúl báire Chorcaí. Gan aon bhrú ansan. Ceann so glanta agus Corcaigh ag teacht arís. Fear sa mbreis acu, cuimhnigh. Ceann so smachtaithe go hálainn ag William Buckley. Fuair sé cúilín ón spota chéanna geall leis ó chianaibh. An ceann san imithe ar strae. Séú ceann atá imithe ar fóraoil ag Corcaigh tráthnóna. Poc amach mear ansan ag Mark Sheedy. Scóranna ag teastáil ón gClár. Dennis Cashman. An fear breise anois an úsáid atá á bhaint ag Corcaigh as agus an ceann san ag teacht isteach ó Ben Walsh. Arís ar fóraoil, 7 gceann anois ar strae ag an bhfoireann áitiúil. Poc amach mear arís, cead ag an réiteoir cóngarach don líne agus imithe thar an líne agus i bhfabhar an Chláir agus is dóigh gurb é Ronan Kilroy a thógfaidh ach ó a thiarna, seilbh glan tugtha uaidh ansan agus gheobhaidh sé é thar n-ais díreach chomh éasca agus seans ansan ag Jack O'Neill gan a bheith buailte iontach. B'fhéidir go n-oibreoidh amach ag an deireadh, oibreoidh go deimhin. Agus seans ar scór ansan ag Conor Whelan ag crochadh in airde san aer thar an trasnán ag Whelan. Á, sárchúilín ansan aige. An t-ochtú ceann aige siúd tráthnóna. An bhearna thar n-ais dtí 5 chúilín. Corcaigh arís, ceann íseal oibrithe isteach ansan. Smachtaithe ag Buckley ach fé bhrú istigh, cosantóirí an Chláir ag déanamh dóthain an ceann san a bhailiú agus ag teacht amach ansan tá Tony Leyden go dtí'n cliathán. Dóthain ama fós le dul sa choimhlint. Ag an deireadh, tar éis obair cruaidh ar fad, seilbh tugtha uathu ansan agus beagán de tharraingt ansan a shíl mise ach ag an deireadh, smacht ansan ag Corcaigh agus ag Jack Leahy. Tá sé ar lasadh, ní féidir smacht a choimeád air tráthnóna. An deis ag an deireadh ag David Cremin agus ag an deireadh, isteach dtí lámha Mark Sheedy babhta amháin eile. Slacharaíl agus braoiníneacha fearainn anuas orainn anseo i bPáirc Uí Chaoimh agus i lár Aibreáin ach ba dhóigh leat gur i lár mí na Feabhra a bheifeá. Agus an Clár anois ag teacht amach, Eoin Gunning. Inspioráid éigin ag teastáil, níl aon chalaois ansan a deir an réiteoir. Shíl muintir an Chláir go raibh, ach níl, ach tá sé thar n-ais acu an tarna iarracht ansan, ag brú isteach atá siad, más féidir pas a chur amach ansan, b'fhéidir go mbeidh oscailtí. Tá sé imithe amach dtí'n cliathán, dtí Michael Collins, ciúin anso tráthnóna, an pas fad na talún. Bhí sé féin curtha chun talún ag an deireadh, ach ag an deireadh, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Darragh O'Sullivan, captaen Chorcaí ansan. Modh na himeartha seansáilte dtí an taobh seo ach oibreoidh amach ag an deireadh do Chorcaigh agus William Buckley, fear maith, an ceann san, bhuail sé go bocht ag an deireadh é ach tá sé tarraingthe thar n-ais áfach ag an réiteoir, calaois feicthe ansan agus beidh seans éasca go maith ag Corcaigh athrú á dhéanamh ansan chomh maith acu. Uimhir 23 ag teacht isteach ar an bhfoireann sin é Eoin O'Leary ó Fhánaithe an Ghleanna agus ag fágaint na páirce an fear a d'aimsigh an cúl luachmhar sin Ós na Piarsaigh, Ross O'Sullivan. Buille saor ag William Buckley. 4 chúilín tráthnóna aige agus sin beagnach leathshlí tríd an tarna leath anseo. Ceann ardaithe ag Buckley agus ag an deireadh, dóthain déanta. Cúigiú cúilín anseo tráthnóna aige. Sé chúilín eatarthu arís. Anois gach rud ag dul i bhfabhar Chorcaí ón mbriseadh go cinnte. Tús iontach dar ndóigh sa chéad leath ag an gClár ach ag an staid seo Corcaigh, James Dwyer ag teacht arís. Fuair sé cúilín maith sa chéad leath, an ceann san níos fearr arís. Ard-scór ansan ag Corcaigh. Ceann san imithe ar strae ag Corcaigh nó ag an Clár ach ag an deireadh éiríonn leo é sin a bhailiú thar n-ais ach tá siad fé bhrú damanta istigh ansan, na cosantóirí. Bearna is mó eatarthu ó thaobh buntáiste Chorcaí dhe. Ach troid ag an Clár seo, foireann óg acu, deis ar chúilín an ceann san ag teacht isteach. Na maoir sásta, scór maith ansan. Bearna thar n-ais dtí sé chúilín agus é sin thar an trasnán ag Niall O'Farrell. Uimhir 22 anois ag teacht isteach do Chorcaigh, sin é Adam O'Sullivan agus ag fágaint na páirce ansan Tadhg O'Connell. Sé chúilín i gcónaí idir na foirne, 2-17 i gcoinne 0-17. Scóráil ard ach an dá chúl luachmhar ag Corcaigh an difríocht, an ceann sa chéad leath ag Ross O'Sullivan, an ceann sa tarna leath ag Jack Leahy agus tá buille saor eile anois á bhronnadh ag an réiteoir. Agus an ceann san isteach sa chúinne go dtí Conor Whelan. Tá sé de chamán fear Chorcaí istigh ach oibreoidh amach ag deireadh. Tá fear sa mbreis acu cuimhnigh agus tá siad ag baint lán úsáid go dtí seo as Odhrán O'Regan. Ruathar maith. Camán caillte ansan ach ag an deireadh seilbh an rud is tábhachtaí, tá sé sin ag an bhfoireann áitiúil ach an réiteoir á rá go raibh calaois ansan feicthe. Beidh buille saor eile ag Corcaigh agus ag Buckley ba dhóigh liom. Leis an buille saor seo thall ar an dtaobh thall den pháirc. Níl aon athrú déanta go fóill ag an gClár agus n'fheadar mé an bhfuil siad ag cuimhneamh ar aon cheann ach oiread. Tá beirt ionadaí ag teacht i leith. Síos dtí'n taobhlíne anois ag taobhú agus seans go bhfeiceoimis duine acu siúd ag teacht isteach gan mhoill ach fanfaimid leis an imirt. An buille saor ag William Buckley agus go dtí seo tráthnóna tá 5 cúilín aige agus seans ar an séú ceann anois. Na maoir ag faire. Tá an ceann san imithe ar fóraoil, áfach. An t-ochtú ceann ar strae Corcaigh. Fanann an scór mar a bhí. Sé chúilín eatarthu anseo. Supervalu Páirc Uí Chaoimh. Dá bhfaigheadh an Clár cúl, bhuel, tharraingeodh sé amach ins an cluiche agus thar n-ais go maith iad ag an staid seo. Fear sa mbreis ag Corcaigh ag cabhrú leo. Seo chugainn Ronan Kilroy. Ceann curtha síos agus gearradh isteach tríd ansan. Kilroy fós ag dul, an pas tugtha uaidh. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Brú ansan, tá sé smachtaithe más féidir an pas a chur lasmuigh anso. Éireoidh ag an deireadh tré thimpiste níos mó ná aon rud eile é a chur dtí Conor Whelan agus tiocfaidh sé thar n-ais b'fhéidir go deireadh dtí Michael Collins. Collins ansan, ciorcalú isteach. Babhta amháin eile, seans ansan ag an gClár an pas sin, níl fhios agam cá bhfuil sé sin ag dul. Isteach sa chúinne, isteach dtí Conor Whelan ach obair le déanamh ag an deireadh. Cosantóirí an Chláir ag déanamh dóthain, nó Chorcaí, agus ag teacht amach ansan tá Mikey Finn agus an brú ar fad imithe arís agus Corcaigh babhta amháin eile ar an ionsaí. Isteach dtí an t-ionadaí atá díreach tagtha isteach agus sin é Eoin O'Leary. O'Leary ag casadh, ceann ard imithe isteach aige siúd agus thar an trasnán. Díreach isteach ar an bpáirc, cúilín maith ansan ag Eoin O'Leary do Chorcaigh. Seacht gcúilín eatarthu arís ansan. Cárta buí taispeánta d'fhear an Chláir chomh maith. Agus an poc amach ag teacht anois do Mark Sheedy arís. Cuimhnigh gur chuir an Clár tús iontach leis an gcluiche agus iad seacht gcúilín chun tosaigh tar éis 10 nóiméad. Ach tháinig feabhas ar an fhoireann áitiúil roimh an briseadh agus ansan fear díbeartha den pháirc ag an gClár. Agus i ndáiríre sa tarna leath, rith an ráis go dtí seo ag na foireann óg seo ó Chorcaigh ach tá siad tar éis seasamh lasmuigh den líne thall ansan. Agus ciallaíonn sé sin go mbeidh poc sleasa ag na cuairteoirí. Iad ag cuimhneamh b'fhéidir ar athrú a dhéanamh, sé sin muintir an Chláir. Gur uimhir 18 a thiocfaidh isteach, sin é James Horgan ó Chora Finne. Nuair a bheidh an chéad bhreis eile san imirt, cúl a theastaíonn uathu ag an staid seo, tá seacht gcúilín eatarthu. Dhá chluiche fós le teacht ag an gClár agus beidh siad sa mbaile i gceann 3 seachtainí i gcoinne Phort Láirge. Agus ansan taistealóidh siad go Staid Semple 4 seachtainí ón oíche anocht i gcoinne Thiobraid Árann sa mbabhta deireanach. Ach Corcaigh ar an ionsaí arís, an ceann seo rófhada agus cúl báire Mark Sheedy ag teacht amach fé bhrú anois, caithfidh sé an ceann seo a dh'fháilt. Níl sé aige agus anois tá siad fé bhrú. Sheedy, tá sé curtha chun talún, an réiteoir ag scaoileadh leis in airde, iarracht Gary Owen. Tuirlingeoidh sé sin os a chionn ag Diarmuid Healy agus ag an deireadh isteach dtí lámha Healy. Níl éinne istigh sa chúl, tá fear an Chláir Ceann san ag teacht isteach, seans ar chúilín. Ó, mí-ádh ansan ar Chorcaigh ar thaobh na láimhe clé. Naoú ceann an cuaille buailte agus arís an poc amach mear ach gan a bheith go maith ag an gClár. Isteach dtí lámha Cillian Tobin. Agus deis eile ag Adam O'Sullivan teacht ar an ionsaí. Corcaigh ag imirt go maith. Cillian Tobin. Ceann san imithe isteach agus 10 againn anois imithe ar fóraoil acu. Agus an t-athrú sin anois ag tarlú. Sé Michael Collins ag fágaint, fuair sé 2-1 an tseachtain seo caite gan ach cúilín amháin anseo tráthnóna agus mar a deirimse níl sé istigh leis féin. Tá sé i bhfad níos fearr ná an taispeántas atá tugtha tráthnóna ach ag an am céanna cosaint an-mhaith agus súil ghéar coimeádaithe ag cosantóirí Chorcaí air tráthnóna. 9 nóiméad fágtha ins an cluiche agus beidh nóiméad nó dhó le cur leis. Tiocfaidh Oisín O'Connor ón bhfiacail isteach gan mhoill chomh maith ar fhoireann an Chláir ach is dóigh liom go bhfuil troid an Chláir, b'fhéidir, ag imeacht de réir mar atá na nóiméidí ag dul ar aghaidh. Tá siad ag tuirsiú chomh maith, fear sa mbreis ag Corcaigh. Ceann san ag sciorradh isteach dtí William Buckley. Taispeántas maith tugtha ag fear Chumann Barra Naofa tráthnóna. Ceann seo imithe thar an líne ach Ag an deireadh thar an líne. Poc sleasa arís ag Corcaigh. Clapsholas ag titim anseo cois Laoi. Bua maith ag mionúirí Chorcaí aréir. An fhoireann fé 20 ag féachaint go maith tráthnóna. Ceann san ag tuirlingt sa chearnóg rófhada ag an deireadh preabtha ag preabadh. Ag an deireadh ar fóraoil 11 cheann ar strae agus tá deis anois ag Oisín O'Connor teacht isteach in ionad Ronan O'Connor, an captaen ag fágaint agus slí á dhéanamh d'fhear ón bhFiacail, sin é Oisín O'Connor agus, bhuel, caitheamh na pingine deireanach b'fhéidir, Terence Fahy na hathruithe deireanacha seo. An t-am ag imeacht, 8 nóiméad agus pé am cúiteamh gorta a chuirfear leis. Gabháil den chéad scoth ansan ag Ronan Kilroy. Rinne siad buille saor ag an deireadh. Seans ag Conor Whelan. Ní bheidh an Clár imithe as an gcomórtas ná é. Tuigfidh siad b'fhéidir go bhfuil Corcaigh an-láidir agus is dócha an buntáiste acu. Tá 3 seachtainí go dtí go mbeidh siad ag imirt arís sa mbaile i nDroichead Abhann Ó gCearna agus tabharfaidh sé sin am agus faoiseamh dó. Conor Whelan. Naoú ceann ag Conor Whelan. Uimhir 19 ag teacht isteach do Corcaigh, sin é Peter O'Shea ó Rogha Éireann agus Cillian Tobin ag fágaint na páirce anseo. Tá sé chúilín eatarthu i gcónaí, 2-18 i gcoinne 0-18 anseo agus 7 nóiméad nó mar sin fágtha i bPáirc Uí Chaoimh. Buille saor eile ansan, Gunning agus fear Chorcaí in airde air. Sin tógtha ag James Hegarty. Feabhas go cinnte ar chosantóirí Chorcaí sa tarna tréimhse. Lánchúlaí ansan Kevin Lyons ag iarraidh é a dh'fháilt. Tá sé Corcaigh ag an deireadh. Seilbh caillte agus ag an deireadh, bhuel, tá sé goidte thar n-ais acu. Anois cur isteach chomh fada le David Cremin. Clúdach maith ansan. An gClár. Deis acu teacht amach. Pas san gan a bheith iontach agus goidte thar n-ais ag Corcaigh. An imirt ag dul ó dhuine go duine agus ó fhoireann go foireann ansan ach iarracht ansan imithe ar fóraoil. 12 cheann anois imithe ar fóraoil ag Corcaigh tráthnóna ach beidh siad sásta a bheith dhá chúl chun tosaigh. Sé nóiméad fágtha. Seilbh ag an Clár. Pas gairid ansan. Agus na pasanna gan a bheith iontach. Níl aon chamán ansan ag Ronan Kilroy. Agus ag an deireadh Gunning ag iarraidh é a dh'fháilt thar n-ais ach tá triúr ó Chorcaigh ag faire an tsliotair. Tá sé ag an ionadaí ansan, sin é Adam O'Sullivan, an ceann seo scaoilte isteach ach arís beidh díomá orthu. 13 cheann anois d'iarrachtaí ar fóraoil. Tá mé cinnte go mbeidh Ben O'Connor. á rá leo go gcaithfidh siad é sin a fheabhsú don chéad chluiche eile agus iarracht ón dtaobh líne ag an Clár an ceann san ag tuirlingt istigh sa chearnóg. Deis anso ag an Clár an ceann seo neadaithe sa líontán agus sin cúl iontach ar fad ag an ionadaí James Horgan. Níl sé i bhfad istigh ar an bpáirc. Iarracht ard ag tuirlingt istigh sa chearnóg. Chuir Horgan, fear Chora Finne, a lámh in airde. Ceol bainte as an eangach agus i bpreab na súl le 5 nóiméad fanta, níl ach cúl idir na foirne. James Horgan agus cúl iontach ansan, an modh díreach ansan ag an gClár. 1-1 istigh a chéile acu, 3 chúilín eatarthu. Sin scór tábhachtach ag James Horgan. Anois tá lucht leighis ag teacht isteach ansan agus moill bheag ins an imirt. Beidh cúpla nóiméad am cúitimh gortaithe. Cuimhnigh tá Corcaigh ag imirt le fear sa mbreis anso. Agus beidh an-chríoch againn anois. Bhí an chuma ar an scéal go raibh Corcaigh go maith in uachtar agus 7 gcúilín eatarthu, b'fhéidir 3 nóiméad ó shin. Ach an farasbarr sin síos dtí 3 chúilín agus seo chugainn muintir Dhál gCais arís. Niall O'Farrell. Tá misneach anois acu. Seán Rynne. Thar n-ais dtí O'Farrell. Amuigh ar an gcliathán. Fear Áth Leathain, an ceann seo seolta isteach agus ag an deireadh, isteach dtí lámha Paudie O'Sullivan, an cúl báire do Chorcaigh tráthnóna, ag déanamh go maith arís, glanta ach an pas sin, oibreoidh sé amach do Chorcaigh, deis ar chúilín, ó blocáil iontach déanta ansan ag James Hegarty ó Eidhneach na Móna, an Clár ag neartú ó thaobh misnigh de, ag iarraidh é sin a dhul thar n-ais, tá sé thar n-ais ag Hegarty ansan fé bhrú, gadaíocht ag Corcaigh, seilbh thar n-ais. Ceann san íseal agus ag an deireadh, Mark Sheedy ó Dhroichead Abhann Ó gCearna ag teacht amach le seilbh don Chlár. 2-18 i gcoinne 1-18. Gan eatarthu ach aon chúl amháin agus gabháil den chéad scoth ansan ag Niall O'Farrell. Caillte. Corcaigh tré James Dwyer anois. Amach dtí an ionadaí, Peter O'Shea. Calaois feicthe ansan ag an réiteoir agus tarraingt á rá a bhí á dhéanamh ag John Cahill agus tabharfaidh sé sin buille saor. Éasca go maith, daoine in aice liom gan a bheith ag aontú, muintir an Chláir. Bhí sé beagáinín dian ag an staid seo den imirt ach an réiteoir, sin é an fear atá i gceannas agus ba cheart go gcuirfidh Corcaigh agus Jack Leahy an ceann seo nó fágfaidh siad fé Buckley. Bhí sé sin bog go maith i ndáiríre, is dócha. Tá 5 chúilín tráthnóna aige, deis ar an séú ceann agus é sin ag Buckley agus 4 chúilín idir na foirne arís. 4 chúilín eatarthu, 2-19 i gcoinne 1-18. Theastaigh sé sin ó Chorcaigh tar éis an cúl a ghéilleadh. Seo chugainn arís an fhoireann áitiúil. James Dwyer. Gunning isteach sa lámh. Beirt in aice leis agus ag an deireadh éiríonn leis teacht amach agus pas a thabhairt do Ronan Kilroy. Kilroy fé bhrú, scaoileann sé ceann fada isteach ansan agus smacht go hálainn istigh ag Seán Rynne ag dul ar ruathar. Deis ar chúilín Seán Rynne, an ceann san imithe ar thaobh na láimhe deise agus níl ann ach an cúigiú ceann ar fóraoil. Athrú á dhéanamh chomh maith ag Corcaigh, ceann sealadach. Tá Denis Cashman thar n-ais istigh ar an bpáirc agus ábalta an cluiche a chríochnú. 2 nóiméad atá fágtha de ghnáth-am. Deir clár na scór go bhfuil 4 chúilín eatarthu agus coimhlint an-mhaith i ndáiríre anseo tráthnóna i bPáirc Uí Chaoimh. Scóráil is mó déanta sa tarna leath ag Corcaigh, sin an difríocht. Seilbh thar n-ais acu, fear sa mbreis chomh maith. Mikey Finn, 2 chúilín maith aige. Pas tugtha isteach ansan agus Corcaigh ag lorg cúilín eile. An ceann seo fad na talún! Ó, sábháil maith déanta ag Mark Sheedy. Seans ag Eoin O'Leary ach ag an deireadh imithe amach le haghaidh buille 5 mhéadar go 60. An cúl báire Sheedy ag déanamh dóthain ansan. Bhí seans maith ag Corcaigh ar chúl. Stoptha ach beidh seans leis an 5 Buille 5 mhéadar agus 60, an farasbarr sin a shíneadh amach písín beag eile. Fear eile le teacht isteach ar fhoireann Chorcaí, sin é Barry Walsh ó Cill Liath. Agus bhí sé páirteach sna mionúirí dar ndóigh anuraidh agus foireann agus imreoir maith is ea é. Seo chugainn deis eile ag William Buckley. Cúilín go deireanach aige ó bhuille saor. Buille 5 mhéadar agus 60 anois aige ins an nóiméad deireanach de ghnáth am é sin tomhaiste foirfe ag Buckley agus 5 chúilín eatarthu arís. Más ea, an t-athrú sin déanta, Barry Walsh ag teacht isteach agus David Cremin ag fágáil na páirce agus don Chlár tá uimhir 19, Liam Crotty ón Scairbh ag teacht isteach agus Ronan Kilroy ag fágáil na páirce anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Táimid imithe isteach ins na soicindí deireanach ansan, Corcaigh ag féachaint go maith ag an staid seo, cé gur baineadh geit astu i ndáiríre le cúl James Horgan, tá siad tar éis socrú agus an dá chúilín deireanach ag Buckley chun a chinntiú go bhfanann siad in uachtar anseo. 3 nóiméad, 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe a bheidh againn ag deireadh an tarna leath ansan agus Corcaigh ag teacht arís. Calaois ansan, shíl mise. Réiteoir ag scaoileadh leis an imirt, an ceann seo leathbhlocáilte ach seilbh i gcónaí ansan ag Corcaigh agus deis ag an ionadaí, sin é Eoin O'Leary, cúilín níos túisce an ceann seo le cabhair an phosta thar an trasnán, an tarna cúilín ag O'Leary agus sé chúilín eatarthu arís. 2-21 le 1-18, cuma na maitheasa anois ar Chorcaigh. Beidh siad ag taisteal, nó ní bheidh siad ag taisteal sa chéad bhabhta eile, beidh siad ag fanacht anseo sa mbaile, beidh Luimneach ansan acu agus ansan sa mbabhta deireanach taistealóidh siad dtí Staid Semple agus Tiobraid Árann os a gcomhair. Port Láirge a bheidh ag an gClár sa chéad bhabhta eile. Seans eile ag Corcaigh. Ceann san imithe isteach ach ar thaobh na láimhe clé, 14 ceann d'iarrachtaí ar fóraoil. Tá mé cinnte, mar a dúirt mé, go mbeidh Ben O'Connor ag iarraidh é sin a neartú don chéad bhabhta eile ach beidh siad sásta más féidir an tarna bhua a phiocadh suas anseo tráthnóna. Cad é mar ghabháil ansan agus obair iontach ag Odhrán O'Regan. An-chompordach sa líne leathchúil sin. Deis ansan ag Eoin O'Leary. Dhá chúilín ag O'Leary. An ceann san imithe isteach dtí Sheedy. Nóiméad go leith fágtha d'am cúitimh gortaithe. Sé chúilín idir na foirne anseo i bPáirc Uí Chaoimh cois Laoi. Fear Chorcaí sínte ansan. Idir thar n-ais ar na cosa. An t-ionadaí eile ansan, Peter O'Shea. Tosaigh ansan tá Diarmuid Healy. Cúilín sa chéad leath, an ceann san ag tuirlingt ach ar fóraoil arís agus 15 iarracht anois ar strae acu. Sin ag dul isteach sa nóiméad deireanach anseo. Páirc Uí Chaoimh agus idir bheirt a bhí an ceann san. Corcaigh le seilbh arís ag críochnú go láidir. Luas ag Buckley. An-chluiche ar fad ag William Buckley ag dul isteach b'fhéidir ag lorg cúl. William Buckley ag an deireadh sásta an cúilín a thógaint do Chorcaigh. Bua a chinntíonn, nó cúilín a chinntíonn bua gan aon cheist ag an staid seo. Agus an-thaispeántas ag fear Chumann Barra Naofa. Seacht gcúilín idir na foirne agus Corcaigh ag críochnú ana-láidir. Cuimhnigh go raibh sé sin tarraingthe thar n-ais dtí 3 chúilín 3 nóiméad ó shin ach na scóranna ó shin, ceithre chúilín istigh a chéile ag an bhfoireann áitiúil. Agus cuma na maitheasa orthu anois an tarna bhua a phiocadh amach anseo tráthnóna. Anois b'fhéidir go mbeidh gach scór tábhachtach má thagann sé síos dtí difríocht scórála ag deireadh an chomórtais agus fágfaidh siad é seo fé Conor Whelan más ea. Déanaim amach go bhfuil 9 gceann de chúilíní tráthnóna aige, seans ar an deichiú ceann. Ceann so díreach os comhair an chúil agus arís déanta go maith ansan ag Conor Whelan. Bhearna thar n-ais dtí sé chúilín agus táimid dulta thar am ó thaobh am cúitimh gortaithe. An fheadóg dheiridh séidte anseo ag an réiteoir. Bua a bhí tuillte ag an deireadh ag Corcaigh. Cuimhnigh ag leath am go raibh an dhá an Clár dhá chúilín chun tosaigh, 0-13 i gcoinne 1-8, ach scóráil den chéad scoth ins an tarna leath sin ag Corcaigh. Jack Leahy leis an cúl cúig nóiméad isteach sa chluiche agus an-thaispeántas ag leithéidí William Buckley, Jack Leahy agus Odhrán O'Regan sa líne leathchúil chomh maith a chinntíonn an tarna bua istigh a chéile ag foireann Ben O'Connor anseo tráthnóna. An scór deireanach i bPáirc Uí Chaoimh, 2-22 ag Corcaigh, 1-19 ag an Clár. Comhghairdeachas le Corcaigh. Isteach tá tosaithe bríomhara acu, níl aon cheist. Deis tar éis cúpla soicind ag an Clár an ceann san ag Conor Whelan agus ath-iarracht thar an trasnán. 15 soicind. Eidhneach Cill na Móna. Tabharfaidh sé fé cúilín é féin. Ceann maith ag teacht isteach ón líne 5 mhéadar agus 60 agus é sin cláraithe ag James Hegarty. Seo ag iarraidh é a dh'fháilt ansan tá Jack Leahy. Ó Dhún Gúirne ag an deireadh, William Buckley, bhí leathsheans ó chianaibh, an ceann seo tomhaiste go maith thar an spota dearg ansan. Amach atá an Clár ag teacht, imirt cliste, Jack O'Neill anois ag dul isteach, tá ceathrar, cúigear mórthimpeall, deis ag Jack O'Neill, á, sár-chúilín ag O'Neill! Bhuel, déanta go maith ag Rinn ansan, bhí beirt in aice leis, más féidir an pas a chur isteach anso dtí Michael Collins, seans aige ar chúilín eile, á, comhimirt den chéad scoth anso ag an gClár. Clár arís ag bailiú go háirid ansan agus gearradh síos tríd ansan. Tá Seán Rinn agus tá an ceann seo ró isteach ansan cabhair de dhíth. Pas isteach to William Buckley. An t-aon amháin ar chlár na scór ag Corcaigh. Uillinn ghéar go maith. Casann sé nuair a bhuaileann sé an ceann san agus sin scór den chéad scoth ag Odhrán O'Regan ach arís pas glan tugtha uaidh ansan. Ronan Kilryan, Clár ag teacht. Tá sé seo ró-éasca ar fad dóibh agus scór maith eile ansan ag 7 gcúilín eatarthu arís. Anois ar an dtaobh eile tá seans ag Corcaigh agus, bhuel, tá sé sin níos fearr. Teacht babhta amháin eile. Ceann san ag teacht isteach ó Ronan Kilroy. Na maoir ag faire. Á, cad é mar scór! Arís fé bhrú, caithfidh sé dul siar leis an gceann seo. Deis anois ag Corcaigh. Ceann san ag teacht isteach agus thar an trasnán. Scór! Agus nóiméad agus 20 caite. Obair mhaith arís ag an gClár. Seans ar chúilín agus an ceann san ag teacht isteach ó Ronan Keane. Á, sár-chúilín ansan aige. Gualainn ard ansan. Pioctha suas ag Mikey Finn ach freagróidh sé sin leis an iarracht san. Díreach laistigh den chuaille. Scór an. Imreoir mear is ea é. Tosaí den chéad scoth. Anois Healy ag gearradh isteach. Seans anso ag Corcaigh ar chúl. Stop ag an gcúl báire. Seans ar an tarna iarracht agus tá sé imithe isteach. Sé tamaillín orthu socrú ach tá siad socraithe go cinnte le 10 nóiméad anuas. An fear san lár páirce sin é Eoin Gunning agus an ceann seo treoraithe thar Ach é sin buaite thar n-ais ag Corcaigh. Obair mhaith. Seans ar scór roimh leath am, an ceann san ón dtaobh líne. Á, sár-chúilín ansan. Táimid ag dul anois. Corcaigh ansan tré William Buckley. Fear láidir is ea é. Laistigh de ansan tá Diarmuid Healy. Seans anso ag Corcaigh. Á, comhimirt iontach. Buckley go dtí Healy. Áitiúil ag teacht arís. Deis anois ag Jack Leahy. Seans anso ag Corcaigh ar chúl an ceann seo! Á, cad é mar chúl ag Jack! Ar ag ceistiú dé chúis é sin. Trasna fhéin an ceann seo. Buille maith ansan ag Corcaigh. Deis eile ag Jack Leahy. Tá sé ag imirt go maith anois. Scór den chéad scoth ag Leahy. Ag an staid seo William Buckley, 3 chúilín aige. Ciorcalú isteach ansan mar chomhluadar atá Gunning. Buckley ón dtaobh líne an ceann seo seolta go healaíonta agus b'fhéidir scór. Agus seans ar scór ansan ag Conor Whelan ag crochadh in airde san aer thar an trasnán ag Whelan. Tús iontach dar ndóigh sa chéad leath ag an gClár ach ag an staid seo Corcaigh, James Dwyer ag teacht arís. Fuair sé cúilín maith sa chéad leath. Ag teacht isteach agus sin é Eoin O'Leary. O'Leary ag casadh, ceann ard imithe isteach aige siúd agus thar an trasnán. Agus iarracht ón dtaobh líne ag an Clár an ceann san ag tuirlingt istigh sa chearnóg. Deis anso ag an Clár an ceann seo neadaithe sa líontán agus sin cúl aige. Pas tugtha isteach ansan agus Corcaigh ag lorg cúilín eile an ceann seo fad na talún. Ó sábháil maith déanta ag Mark Sheedy. Críochnú go láidir. Luas ag Buckley. An-chluiche ar fad ag William Buckley ag dul isteach b'fhéidir ag lorg cúl. William Buckley ag an deireadh sásta an cúilín a thógaint do Chorcaigh.